Sunugi MLA Congress ki MLA ni aduga hojik hairagi banu paaduna bakuri vote machi horoba BJP gi aduga candidate amane aduna political gi oiba to nama kusare ti batangda ko masi yamna laga thiba aman ahugi MLA Ranjit ki magi waklon aduga mana pamjaba aduga mana kona gi mayamdu akoina yengda nainabada abane na lawi ado mana karba miyeng da yengno haibadudi ikhangdi akoi mana peace committee ama semjegi mamangi wari khasu adum lei manipurda kangki irangsi thokhaba matung haidare ko kangki irangsi thokhaba matung sida mara akoi sapi karongomda kuki gi nyoi anikak che mara madu labi da shirangada mi anikakshi mara madu atana maimbo haidare ma shipless or sunu hokuraga ogi mama mapa da sinagi bagi tokshin dai kuki gi ko masi mahum mayam da hala madani e kanoda ogi MU gi geta den mahum amada ma akoi che tau kono lakada madu mana madu gidu kallaga puraga sala kan sinari bi ko ado sinagi badu da ado gi kulun laman oila tapi karong gi manum da ana tabuk suba ogi matai kuta nipu hai kai ko madu noi pai ba ki mayam na thilaga email da sina ki ko ma lagi te ko season den gi ko adana matam da peace committee ma shemaga sai sugnu sharu ma kai sida inna sina lemin na ba yabra hadagi magi tono ma kaksi yang kanna magi ko ma kaksi mana thadarga kono la bane sembani adu sembadu do seme dungai adum mayagi irang si adum lapana maram oiraga adum matam kan lega adum kai adum teksak oiraga loganu gi sunu da hana sunu thoknena low to the political get to na pena I have so mo almai ko mo te mo da peace committee sem de adum hale ju kamai ko kare du hai e ane susan puda peace committee ne ki adum hale ju kamai ko kare du aduna suguma pot di apoi political gi oiba politics gi oiba ku men gi also pudi anda bawa kan onda torga lepak si kamai to ngai ain ta pakor ka dege kamai to nung si janang na lebi na ga dege se politics to go mo da khinga da bani ado ga politics to ga na a mo da kamai to ge bo masikar ballambi ki salaga kamai to ga miyam yana ko ga dege miyam ki kamai lamjin ga dege karam mai ke da ku dege se ai sunda wa thada ni fa samji ko yam chumeu ja hojik miyam na su madugumba dialogue tu taningoi haibadu thamsage khoi gi maikai degi su haibadi hojik se mai hongna manipur je chaaga leiringai talak sida makhoi masen ngangna ba hunna ba chaina bagi kaino du matam du natre haibadu ni